Shotokan Karate Do School of India laso along kacherapdun Sunrise Karate Do Academy atum pen patirpi ponsi kedamtang Thiri achiklo niphai 29 pen 30 apharman aphan Sonapur along kepaman pon ingdeng pho All Assam Open Shotokan Karate Do Championship 2025 apharman Karbi Anglong pen chepatedunsi penang an nong-e vanpi ponlo. Bangso along Claret Ingtipi tame ingdeng hini anong-e chepalong ponsi hemtun isi lapen adon arap anparta rong arat atum pen kangthum karni lapen aning arong chipi pon abirta nangpale pon. Vothung Aji ahavar Erda Ingti arong amekar Robas Ingti lapen Clarice Terangpi asopi aklengsi Claret Ingtipi arta ningkan 14 lapen Sildharampur KGBV School along kep angdeng charli pon bom apor ahut pusitame karate anat aning kedok ajok karate tame charli pon bom pen abangke non nong-e tame chepalong ponlo. Claret Ingtipi ingdeng hini anong-e kachepalongdun thek apot ahem atum lapen adon arap anparta rong isi arat atum aning arong chipi ponsi ansose akangtui angdeng an paledun thekji aphan pura Claret aphan aning pathe ponsi kangthum karni pedo pon pen ning arong chipi ponsi Karbi Khonjari poho pen archo pon. Lapu kecharli nat abang nening hanglo, anparke lapu nisan chorolo, ke anparke ladak hem atum aphan anta chorolo lapen rong isi atum aphan ta lo, la-an support nangpidun aphan. Non 10, non hejong class 10 si charli ne. Exam pi-etlo ma? Oh, pi-etlo. Class 9 pen class 10 9 pen. Oh. Ke dak Kasturba Gandhi Balika KGBV pu Sildharampur along girls hostel hadak si neli vangpo hadak than than. Amatsi apor Sonapur along pining All Assam khela do, nang khela aphan vangji ma pu. Ini ke oso ke charli ta mesen mati hala ne than than ahut ta amatsi mathalo, la Claret aphan hangpo pu lahe. Amatsi hang pen alang ta vanglo, parents atum aphan ta kero pilo, mane nephan bisas kuri pen toi pen, haladak oso ta chepadukpik, lapen hadak medal ta longdunlo. Alang ke kumite, mate lason kacheteng alongsi longdunlo, lake silver medal pensi longdunlo. Chorolo, lapu Miss aphan ta jo, alangli nangchepadukpi ajoine lapu neli sopi ta non laso angdeng an ke-undun apot. Lapen la-an sose kedun thuji lang aphansi neli ning hope ponlo. An sose la-an pen akangtui do thulang. Jitu a-step, akangtui step an padunji aphansi neli bor-i pi ponji. Pen ne detlo, la apai matha lo kalanglo. Apai matha bor-ipik laso lo. Mane isili ko ajat sitame arloso, lahelo arloso pura aphi pape hi hup nangne. Kaita aphrangsi papadam nang. Arloso non ke kopilo di arloso atum lahai pacharlile, defense anatthu pacharlile pulote, self defense ave pulote non lo akai sungpik kepadodun. Thang puthethe. Lasi lahai ke pacharlidun abangke okol a-ok apran aphan detlo. Amethang self defense ta dolo. Plus non jo alang non sonson nongmi. News report, Karbi Anglong Live.